Do, acha. Skang poila wo nini mung bai nini para no sa sa ye khnari mai khe ham nai. Nini mung no skang saga di. Aini mung khe ro wo khe, ro para mung khe Krishna Ram para, aini mung khe Chito Ram Reang. Hing khe do, acha, tini yo chung keha khupor thumnai rao nang nini thing yo ma phaimo. Nini thing yo je nouhkhong wo khnathao yama ba nuhthao yama khupor khnamo rao no sa nung sakhouh khnari mai nai khe ham nai. Sakhouh ye khnari mai khe nai tongnai rao no. Abo khe ro wo chung ake poribar wo bahlaimo le kroi, khe muha ba sapihlaimo le kroi. Abo le sbo bai? Bo khe chung khrouhnoi ni mane khe saphihlaimo ni kroi ni abo ni ha, hing khe. He, taoh je kau banglaimo khe sbo bai? Bo antaso kau banglai di khe, khe banglaimo khe ro wo ma tang wo tang ye, khe bo hostel hing ye tangphainai rao, bo rao, Chakma rao phaiphi ou ro khe. Hing khe brao khe bodei no lama bai ba, lama bu bo ma tang dei. Nouhsa dei no ha, bo nouhkhla dei pho lama ong ou, hing khe bo lama taoh time le khe temo le tong ou ya, bodei phai ou, hing khe sama brao toi rao kong khe nung nang ou, hing khe wai wai si ba sampha ma thannglai phai le ba toi rao sama nung nang ou, hing khe rao saosi rao pho sama ha ka nang ou, ka ye no hing khe ro brouh tong khe kauma lama pho thaiha thainoi sa nang ou. Hing khe abo ni baoh ye brao bai de ma tang phi ha ni hing ye ang khe chini nouh brouh wo ro wo tongmo khe bo khe ong ha khe bung khe ang pho target le ronsouhmai ya bo. Sungba sa brao em le ma tangmo khe khe bo ro ni Chakma rao pho abo wai wai si le berai tong dei tau rao samo ha ma ha ma si rao taingcha nang ou ro khe. Brao pho kaham ba hing khe tui ni hing sung khe brao khe bo Dhalai, Dhalai district nai, Dhalai district khe Monu Soilang ta klái ou ajang ni. Ajang no phai mi. Ajang ni phai ou ye. Ajang no phai ye. Ro nang thing yo kma khe phai mi, nang para wo? Ro chini para khe ro wo mestori kam tang phai mi sao, mestori kam ni khe houhgra ongnaiha hing ye keha khe mung khe Mohadev. Mohadev Chakma. Brang dol bai pho ringlai ou, hing khe brang pho ringlai ou, hing khe sung ye pho bini pho sakhnari ou. Mohadev Chakma hing ye. Kam tang phainaima? Kam tang phainaima ni. Jugali de, mistori de? Mistori ongnai houhgra ni. Tuiphang ha na jugali rao no tuiphang ni. Kau khe ching khe kau head mistori no ha. Brang bai khe Bung bai khe kma? Brang bai khe khe bo, bo de thannglai phailai ba, are hing ye ma choungphi mna khe. Ya, bo ye. Ya, bo no no sa di, no nung le. Achang khe, abo, taoh bo Mohadev no abo, kamo kam tang phai mi hing ou ne, ro para wo. Tang phai mi. Tang phai ye, aboro para, ro nini para wo kam tang phai ye, abo brouh le nini nouhkhong wo kma khe phi mi abo no se sa di. Ai nouhkhong khe khe brang akhe choung ye tongmo ba si ya khe ba khe bo nouhkhong nosto khe ni de choung kha tang kha, khe ta khe brang no khe choungphi tong ou, brang bai no thakhna hing ye mi ya khe bo buskang thanaima, bo sungba sa wo. Aphuh ni ang khe apheih keha tongphi ou bo aini broi bsa. Bung no khe Kolosi yo tingphi ou, bo Kolosi, Sri Gnang Mondir school wo phrungphi ou. Aro phrung thing yo 5ta ni chimai thanngnai no, akhe lama kchalmang phi mi ang pho souh ya. Abo ya khe bahchalai no tha, bung pho ro nangkhruh ye tongmo no, akhe mo apho bahlai ya ba. Bung no khe sungnaha nung le tini le kma khe nai hing sungmo no bung khe, tini le baza wo thanngnai sei, hahchi khoro pho kroi ba. Hing ye bung khe sao na khe, khe thanng di, bo khe abo thanng ye mai rao pho kaiphi nai nangphi ba, ma tang bo je ma hahchi khoro pho ong ye tui bidouh hing ye no kchaih ha hing khe ba kau sa ya ong tong ou aphuh khe bung. Nihih de? Aini brouh khe kau sa ya ong tong ou aphuh khe, hing khe abo no khe choungnai ajang no thanng tha na khe bo apheih no school wo tuinang ni hing ye. Nung de? Ang khe tuinang tha, khe bung pho no skang wo sapai ma apheih le private phrung ting khe, phrung tingmo ba poicha rao pho mangnang nai se, are khe chung no phaisa tong le ya tuinang ting di. Nung yakgu kluh kluh pho phaisa mai hing khe ba sungba sa no tuinang ha le 5ta ha bahcha ye. Hing khe bung khe baza thanngnai hingmo to bai thanng khe thanng khna hing ye chung ya khe, School wo apheih no tuinang ye toing ha, tuinang toing ye apheih school suti maipai ri khui ha, khe maipai ri ya aro nouh wo no kolosi wo bini chisu nouh wo no, private tongmo ba abo no naising ye 11ta ni laiphi ha, 1ta tui baje ha, 11ta 12ta, 1ta tui bi ha khe naising yo si ya khe ba abo no nchi khui bi ya khe phaisa, bung pho baja thanngnai ba, ma ta mui rao thai rao le tuiphi wa le hing khe mai chá bi ya phuh wo. Phai no phaisa na khe direct no aro wo mai chá bi ya. Aro mai chá bi ya mani phaisa ye nouh wo no phaisa bung samo ha mui rao le tuinang wa le baja phai tongmo ba, phainai samo ba. Hing ye abo no choung ya hing khe nouh wo no phaisa. Hing khe abo ni 1ta rao tui baje hing khe ang pho choung ta aro Nirmol song thing yo, Khaphoih lama song thing yo berai tong se ong khna hing ye. Akhe asa ha choung ya khe mai sung ya khe. Nung aro souhphai phi ye, no souhphai khe ni no, kroi de ong sa ha ma tong de tong. Bung khe aphuh khe kroi sao. Kroi sao, ang khe choungphi tang wa bung bahlai thanngmo bu kroi khe ba ongkha no. Splang ye tong ha na khe bung le berai tong se ong khna hing ye. Yare hing ye choung ha, choung khe khe sarui ni jang para wo pho thanng ye mai mphuh kaimo chani hing ye thanng ye jukti rao lakhlai phai ha khe Mongolbar sa kaima hing ye ajang mai khe mai khlai phai ha khe nouh wo souhphai ha pho taoh ni 5ta tui ni anta so ong ha khe uha luhmo pho kroi khe uha pho lupai ha, uha lupai ye pore uha lupai ye ma tang pore khe phai ya khe ba khe 5ta, 5:30 rao baje phuh khe bo brouh ba beraima pho lai phai ya le. Aro ni souhphaimo khe, aphuh khe ma tang tui no na 12ta, 12:30 tui rao nai. Saja ni. Khe bsa somoi rao khe, oha mai rao chikhlai tong kha, khan sari hana ne. Asi pho phai ya sa tong ha. Aphuh pho jang bai mai kaimani jukti lapai phai pho, apho nouh wo, kroi sao. Hing khe apho no choungphi tong ha na khe, hing khe krasi bere tong song na phone se khe khe nai gana, ye to bo ongphru ni phone bai bung pho bere tong phai mi ro daily bere phaimo ba. Phone khe nai nai ha, bini thing yo no. Tobo chini nouhbrouh no no phone khe nai yo hing khe switch off tong, hing khe current ba tongmo ba, current ba tong ou, hing khe kma switch off phi tong. Charge khe khuinang de ong phai ani charge yo. Hing ye kodi tong ye tre brouh rao no pho khe phainai ha aro te te khe nouh rao wo, nouh jang phaimo rao wo aro tre charuh phi phehlai phi tongphi de ong phai ha para rao wo. Yar hing ye phone khe sa nai khe kroi hing sa phi aro. Hing khe aro kroi khe tre wo pho phone pho khe nai ha. Aro pho kroi hing khe kolosi yo. Apheih chi sungla pho phone khe nai ha khe kroi. Hing khe, akhe saphi ha bo brouh le kroi. Jang bai thanngphi tong ha, nang sa phone khe nai ga di hing khe brang pho no kroi sa. Hing khe brang no kroi khe kroi no sakhlai ha. Hing khe brang pho no phai ha, hing khe ang tui thanngphimo ha sto, hing chung pho phone khe nai gana. Hing khe brang pho phone khe khe te khe te 7ta rao baje lai phi ha. Hing khe phone se hahlai ya bini thing le. Hing ye phaisa ha na khe brang pho thanngsa nai ha hing ye. Kroi khe kroi no na kroi si berai tong no na chung thanngphi si ya no. Hing ye brang pho phaisa lai ha. Hing khe phaisa khe bini taoh bai ni buai pho keha tong ou, buai pho phaisa ha, bung bini gari no phaisa ou. Hing khe buai song khe phaisa ha, phaisa pai ro nouh rao wo ma tang rao naiphai ha na khe aphuh khe khe bani document lekha rao kma rao kroi de ongpai tong ha, khe mnai rao rikong chungkong rao kroi de ongpai tong ha hing naiphai ha. Hing khe naiphai phi pore khe kaha kangsi khe mnai khe kroi ong thanng ha, khe tapore nini document lekha rao khe kroi ong thanng ha, khe te te lekha marriage rao banangmo rao abo pho tuinang pai ha, nini samung ha lekha xerox terox khe pai tongmo bini document khe se tuinang khe samung ha ala pal khe ong ye marriage rao banangmo rao abo pho tong ou, abo pho no bung tuinang pai thanng ha. Banangmo. Abo pho tuinang thanng ha. Hing khe abo ni khui ye xerox rao pho tong ou, jate xerox rao tongmo pho tuinang pai thanng ha khe, xerox rao kaha de kaunoi msero tongmo tong ou. Abo rao bung mai nang ya ma, school certificate rao, abo rao khe tong ou. Ro wo. Hing khe abo rao khe mairuh ha no khe, abo rao khe tong ou, ang khe ba jasai khe ma naiphi mi. Hing khe ang khe choungphi tha, bo bung le ang kha khe bo bung le akhe ongmo le yakgu khe chung ha 7ta 8ta baje kha khe chung khna. ro ni brouh akhe ma tangnai rao bai se thanng khna dou hing ye ong kha chung ha. Mungha de sung khe ru wo samoha bere phai ou aphuh somoi yo khe. Aphuh akhe tongmo wo brang rao bai se ong khna hing ye aphuh khe, phai ya phai ya hing khe nung uaingsouh sa ar se. Uaingsouh chung ha khe. Brang bai se je mungha pho ong khna. Sasni bere phaimo rao bu tong ou, tui akho chinung phaimo rao bu tong ou khe ba. Ru wo. Khe je abo kla, bekhe no le bo brang bai se khaihkhaoh thanng, bo kla bai le bekhe se sisouh khaoh thanng phi mi, abo rao no sa saga di. Ang khe bung bai khe sasni phone rao pho salaimo rang rao. Akhe bo ma tang khe mobile rao nailai mde ha khe salaimo si ya brang. Nailai pho de tong ha, samai ya ang khe asuh wo target chung se tong khe tong ha. Mo ye sisouh ya. Hing khe bung yakgu khe phone sasa phi ha na. Akhe skang bar ya pho abo kla bai le sasi phone salaimo rao kma rao nung le nuh de nuhphi ba sasi. Brang le phone le salaimo kroi ro wo samoha bere tongphai ou, hing khe tui kho akho si nungphai ou, hing khe 6ta 7ta tui rao baje no phi ou koma salai di. Ya bo ye brang bai hing ya hing khe tarona chungphi ou sei. Khe taoh ni hih bai, abo ni hih bai, abo kma mung kha mo? Mahadev Chakma. Chakma. Abo Chakma le bro para ni phi? Bo khe Dolai Manoj Hoilangta. Bini para so khe? Bini para khe ajang bai klái ou. Khe nihih ni para khe? Aini brouh ni para khe ro Kolosi. Kma mung hing ya? Susmita Reang. Kma ma hing ya? Hing khe emne khe Resmita ma hing yag ou. Hing khe ro wo para wo phalai tongmo khe chung khe lockdown ma hing phalai phi ou, aphi achaimi somoi ba. Aphuh wo achaimo somoi ba lockdown ma hing. Mung khe Susmita Reang. Asol mung khe Susmita Reang. Bo khe Krishnaram para. Bo Krishnaram para. Poti Rai. Akhe o skang phanamo khe Poti Rai, taoh bo. Hing khe taoh ni khaih thanngmo rao le abo kla bai khaih mi no sisouh kha ne? Abo khe ang pho jasai pura no sisouh ha, taoh khe bo brouh bai se akhe nang mi hing ye. Yamo bo ye kau ma sa khlai mi se. Emne bsa koi din rao so kaha, bo ni je nouh ni bar thanngmo? Bung khe emle ro nouh ni baihkhouh ye thanngmo khe Somba aidroih ni 7ta ta dirge rao wo no thanng khna pho asa jora le. Bo lainai Sombar wo de? Bo buskang thanngnaima Sombar wo 3 din, tin bai kaha na khe. Saltham nuhkha, saltham kaha. Khe taoh ni to khaih thanng ra ha ba? Khe nung social media deing yo je nai tongnai bru bsa bru mthoi kaha rao no tma hing kau kchaih chu? Joto NGO tang tongnai rao no buktei NGO no kchaih chu? Bo samo ha kchaih chumo khe bo brouh no maha maha ong ya mani ro wo souhphai ri ye nang no kaham kaham khe tuibi ye phaimai khe ang pho uaingsouh song ou. YBA ni ongkhaoh di. Je taoh nung so kchaih chumo khe buktui NGO no kchaih chu, buktui NGO no help saing? YBA ni ma tang no saing yo, NGO no saing yo ang khe. YBA NGO rao no help saing yo. Help saing yo ang khe. Bihih no sa tui ye ri phaimai khe, tui ye ri phaimai khe hamnai hing ye. Hamnai. Maha maha ong ya mani tuibi ye phaimai khe kaham khe. Are hing ye kau kchaih yo, YBA ni khaoh di. Acha.